J'ai longtemps cru moi aussi que Noël n'avait lieu que le 25 décembre. Que Noël c'était d'abord des vacances et de jolis cadeaux. Une facture de grand magasin. Un bulletin d'enneigement. Une recette de plum pudding. Si vous le croyez aussi, donnez-moi la main. Sortons dans la nuit bleue. Voyez ces milliers de maisons froides. Écoutez ces gémissements de toutes parts. Ce sont les familles des petits innocents qui furent massacrés quelques jours après Noël. Car l'un ne va pas sans l'autre. Il fallait qu'ils meurent tous afin que vive ce petit enfant-là. Et il fallait que lui vive pour que les morts ressuscitent. C'est le mystère de Noël, le mystère de la terre. De l'histoire ancienne? Oh que non. Dans la nuit de Noël, cette année encore, des milliers d'enfants innocents mourront sur les routes de Syrie, dans des canoës abandonnés, mourront de faim, de froid, de coups, dans les taudis de Paris, de Moscou, de New York, mourront de silence et d'abandon dans les orphelinats du monde entier. Mais qui pouvons-nous, n'est-ce pas? Qui pouvons-nous? Tout. C'est la seule réponse, la fulgurante réponse de Noël. C'est pour que les siens, à travers les siècles et les siècles, fassent cette réponse qu'il est venu vivre et mourir parmi nous. Car que pouvait Jeanne d'Arc, la bergère, devant le royaume envahi? Rien. Et qu'a-t-elle tenté et réussi? Tout. Chacun de nous, devant ce monde de cambus et de sang, est aussi désarmé que la petite fille de Don Rémy, aussi nu que le petit enfant de Bethléem. Mais il chancellera, ce monde abominable, si seulement nous levons la tête tous ensemble au tosquin des cloches de Noël. Et parce que Noël est revenu, nous refuserons le massacre des innocents. Nous refuserons les leçons des pharisiens et la tyrannie des grands prêtres. Parce que Noël est revenu, nous chasserons les marchands des temples. Nous ne préférons plus Barabbas à Jésus et nous ne le laisserons plus seul dans la nuit de la trahison. Car nous savons à présent que procurateur de Judée se traduit dictateur. Massacre des innocents, pogrom. Fuite en Égypte, migrants. Nous le savons et nous refusons cela au nom de Noël. Et nous savons aussi, parce que Noël nous l'apprend, que chaque fille enceinte est Marie, la fille mère qui hésite dans la nuit entre le fleuve et l'assistance publique, la fille abandonnée qui sent battre ce second cœur en elle, c'est Marie. Et le petit paquet sanglant et frissonnant qu'elle abandonne en suffoquant de honte et de chagrin, c'est l'enfant, notre enfant à tous. Le petit garçon hébété, le visage raidi de larmes, qui erre dans les mines d'Afrique, sur le delta ou dans les ghettos barbelés. Le petit jaune, le petit noir, le petit juif, c'est Jésus qui nous est donné chaque jour. Et le soldat qui ne sait plus pourquoi il combat. L'homme dans sa prison qui est seul à se savoir innocent. Le prêtre incompris qui étouffe de solitude. L'ouvrier qui sent sa machine de jour en jour plus forte que lui. Le chômeur taciturne qui voit qu'on bâtit le monde sans lui. Le père de famille qui n'arrive pas à boucler son mois, qui se défend mal. L'homme seul dans la nuit, avec ses problèmes insolubles et ses bras inutiles. C'est Joseph, ne vous y trompez pas. Il marche parmi nous, dans la rue froide. Marie, Joseph et l'enfant. Ils n'attendent qu'un regard. Chaque nuit, c'est Noël. Et chaque taudis est une crèche. Alors ne soyez pas du côté des hôteliers où l'auberge et le tiroir-caisse sont remplis. Soyez les bergers qui ne dorment pas. Alors vous entendrez les anges. Les rois n'arrivent qu'ensuite, parce que l'enfant avait davantage besoin de présence que d'or, de chaleur que de myrrhe, d'amour que d'encens. Sachez-le, Noël c'est d'abord la fête de ceux qui n'iront jamais au sport d'hiver.
et qui boiront une seule fois dans leur vie du mauvais mousseux et jamais du champagne. Notre fête à tous, bien sûr, mais d'abord celle des enfants qui couchent dans des pièces sans cheminée et qui se demandent pourquoi l'école les a mis en vacances et pourquoi les autres paraissent si joyeux. Je vous dis que leur fête est grande dans le ciel et que leur joie durera l'éternité, tandis que ça passe vite, une nuit de la terre. C'est la fête de tous, incroyants, juifs, musulmans. L'étoile change de couleur, mais aucun dictateur n'empêchera jamais les hommes de faire halte dans cette nuit blanche et de redevenir des petits enfants. Écoutez les cloches de Noël, qui ne sonnent pas les vacances, mais le rappel, qui ne sonnent pas le plaisir, mais la joie, et l'espérance, si vous voulez. Une espérance à la dimension du monde. Écoutez, dans ce monde glacé, battre, comme le cœur même du Christ, le Toscan de Noël. Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away, Christmas is here, bringing a cheer to young and old, meek and the bold, ding dong, that is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they come, raising the sound, o'er hill and dale, telling they tell, gaily they ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, Merry Christmas. Merry Christmas.